Chokihula Thana Pen Patir Piponsi, phangkodong Pen, Hur Kichodut Aputak, Awareness Program Kedeng. Dolamara Rongmarjong Cultural Complex along APHLC Asong Atumpen Mass Joining Program Kedengpon. Karbi Farmers Association na Hinpen Farmers Awareness Program amay kepamanpon. Pardon, adaba bertalong pen nili thare rupsing tawbi. Tang tenon bertang ton pen arjupon lon. Lakhain koira phone nilip MSC constituency ke parlo Chokihula Thana Dung head kedo weekly market along Chokihula ke parlo GB SGB doan phapon lapsi cherok tok amay kangi. Chokihula Thana Maipu Ilison Timong Pen Mai Japonsi KSA Lapen Nilip Aro Arong Tin VDP Lapen GB SDP Kedoan Lapen Arling Kisar Kedoan Atumaphan Phapon Thaisi Cherok Tok Amai Mate Awareness Asai Kedengpon Chokihula Osi Jugesar Chandra Dekapen Kipachini Ponke phangkodong Chok Hur Kichodut Si Doso Jolo Bonta phangkodong Kalila Haike Lasi Kadoka Veta Mathapa Mesi Kemeji Athetovar mesen penapot pregjek amonita wangji hiloving pen komane ajer pota wangji ajo phirlota wangta thek muke lahaya phan mane abangke phangkodong tin kokra pathi lot ajat pulote kophulo kedam tang kang thirang solong ason ki sung thunang pohai hui alam pesi osi pen pachinipon lasi cherok tok along ke than pona bangke jongsi nangli tum kopine pregjek tin meme ason dokok pulote thanado Law and order do lasi majok sita kisung jok plot jia phanle matha pami penle donang posi osi pen pachini la pen osi pen chethan pon kidam tang ningkan isike dolo nilidak kiwang Chokihula Thana arlo ajat a criminal ajat a crime ta avi a prang penta arjulongle nonta kidam tang ason mesen ingsam jinte mesenji posi Chokihula osi pen than pachini pon Tokolang Sopen Perangke Biren Hanse report News7 Northeast. Litum pini, litum rataphan ke thani pachini kan tung la lo pini nilitum Chokihula Thana angkang along sangti langso ahithi along nilitum pini tong sekot pen Karbiang long SP direction ateng pen nilitum pini ladak phangkodong alam the puthak phangkodong chore abirta ke pangdak alam the puthak amen pen nilitum labangso phangkodong amen phangkodong ko amen pen labangso ke chirok tok amen ame nilitum ke pamanpon abangke la hello so ke thek long pen kathire lason ang ding sidolo kasi hala hai pen mane koson si ke jok jima hala hai pen ahok alam kalima galang ma ko alam tisi pini nilitum ladak labangso chirok tok ame ke endam ang dengke la hello nasi pini nilip long sitame nilip angkang long Chokihula hirit angkang long sitame PS angkang long sitame ahok pet phangkodong ke klang puke nilitum pini arni ke nilitum ang thek long lang la pen long lang hoi mame ke chong hung do ta hai mame ko mame hirit asar pimar tana asar mara ning se dong nane lason hobitha ke enta hai umame bang mame ariso ni la pen mame nimso ning se dok ke chetong do ta hai halabang so ke chipi yogi phan phangkodong amen irlok ta hai bonta ahok peta phangkodong poke nilitum pini arni ke Chokihula PS andar long ke ABDP committee tin tan stame phangkodong ke wang poke nilitum longle laben rong asar tan stame nilitum labang so alam thege long amde lason ura baturi si nilitum ke labang so apthak bangke arjulong chok lasi rat mang hede je phansi pini nilitum labang so hoja gota a program bange sangti langso a hichi long nilitum kumi pon adim bangke lahello tesar nang pan nang karjoji kenang sot na no lasi non lam phangkodong po hur chudut nang bong pen kumania hem ke spring up dam pen poyon ke war dam pen injur kumani hem ke aju meg jang phi ke dam lapuson penando setame iltum ke phangkodong si kansi koido lason atum phan ke koson ba si nang tum thana law and order hin pen koson si klem ponang ji rat phan law and order hin pen bangke la hello ailaka tin sidame VDP committee dol ke seng tang dolo la se VDP committee tum si hala bangso ilaka long bangke mena ilaka long bangke duty ton bom no la si la bangso pen ke jok long ji la bangso pen ke nep long ji phan ke kang hu non phangkodong non ahok kalida sidame ke nep long ji phan ke rong hirit asar pen chingki chingwai si rong ke theke ding atum kang tang atum VDP pen chelang si ajur duty du nangpo la bangso duty ke do pen si litum bangke ajat alam thisitame ahok longpo ilitum duty ke do ke je phangkodong phan nep ji ke chong hung nep thek ji la so phan kali
phangkodong le bang bote ahok phangkodong bote itum chini po kanghung si bang bote ahok kanghung si bang kali magalang ma ilitum chini po lasi duty do pen lo bote ehem irit ke jog ji piso so ke jog ji erong irup ke jog nang ji bote ilitum no kang arpen ke do hen lo ilitum ake joy wan ke long ji ke lasi labang so no kang arpen ke do pen lo bote ilitum ahok alam long po kanghung si bang ma phangkodong si bang ma lapet ahok alam si ke chithang ma kali ma ko alam ke bang ke te la person phangkodong amen pen komani hem la person ke dam ajo kangting por pe ke dam pulong te ke pasung dam pulong te koson pen ji la tumhan klem nang ji ke theng chok pen ma mante direct information thana fancy information pinang kol law and order ahin ben ke la hello ko ma me jong si kanghung ke dam law and order ron teng ke ain ilitum ari long en long un e la si ilitum ke nepsi ilitum rong asar acha tai long insai nang po ilitum kar bikas to miri lodo ako hata gyong si ilitum insai on e pute law and order sokhela thana do law and order atuma fancy information nang pinang po alang litum stame hoi pensi ajat steps stame en kon po কাৰ্বি-আংলং জিলাৰ আৰক্ষী মহোদয়ৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে যোৱাকালি মেছেজ পাইছোঁ যে সোপা ধৰাৰ ওলোৱাৰ সন্দৰ্ভত সজাগতা এই সন্দৰ্ভত আমি আজি গাঁৱৰ চকীভোলা থানাৰ এলেকাৰ সকলো গাঁওবুঢ়া চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া ভিডিপিৰ মেম্বাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটেৰী আপোনালোকৰ নীলিপ প্ৰেছ ক্লাব মিডিয়া আৰু নীলিপ ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত এখন সোপাধৰাৰ সন্দৰ্ভত এখন সজাগতা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম পতা হ'ল আৰু এই এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামত আমি মই বুজাই দিছোঁ যে সোপাধৰা বুলি কোনো বস্তু নাই এইটো এটা ফলছ ৰিমুনাইজ উলিয়াই আছে আৰু ৰাইজক সকলোকে কৈছোঁ যে কোনো মানুহ সন্দেহত যদি ক'ৰবাত পোৱা যায় ৰাস্তাতেই হওক কোনোবা জংঘলতেই হওক তেওঁলোকক কোনো মাৰধৰ কৰিব নালাগে আইনখন হাতত তুলি ল'ব নালাগে লগে লগে আমাক আৰক্ষী বিভাগত চকীভোলা থানাত খবৰ দিয়ক আমি যিমান পাৰোঁ ৰেচিভ কৰি থানালৈ আনিম পিছত সোধপোছ কৰি যথাবিধ ব্যৱস্থা ল'ম যদি প্ৰকৃততে তেনেকুৱা হয় আৰু মাৰধৰ কেতিয়াও কৰিব নালাগে যদি মাৰধৰ কৰে তেতিয়াহ'লে আমি আইনমতে ব্যৱস্থা ল'ম হয়নে নহয় গতিকে এইখিনি আমি গোটেই মানুহখিনিক আজি চকীভোলা থানাৰ আপোনাৰ সহযোগত ভিডিপি প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটেৰী গাঁওবুঢ়া চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া লোকেল পাব্লিক প্ৰেছ ক্লাব নীলিপ ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত এই সজাগতা দিৱসটো পতা হৈছে Kedamtang project loni phai kre phorni lakhain koira trok Dwarbagura MSC constituency angkang pi dolamara rongmarjong cultural complex along APHLC asonga tumpen mass joining program padopon Dwarbaguri APHLC amai phu Mondor Singh ing tipen kachari pon amai along Robinson rong pipen mai ke phalam the thanpon lapen aluhi aman pen kachetong dun APHLC tiripia amai phu jai kathar APHLC bokajan LA amai phu Samson Teron Chunbang Pranjol Kro Ser Singh Be Youth Wing Secretary APHLC Central Committee Bongpo Kathar in charge Bokajan LA Lapen Penangan ke thikiding atum chetong dun Bangso mass joining program along pen BJP asong pen don trok ner kep ahemtun Congress asong pen don pli kebra pli ahemtun lapen ke ASDC asong pen don trok ahemtun pangrum pet don pharo isira don thong kebra ner kep ahemtun atum APHLC asong along chepabdun Bangso along APHLC teripi amai phu jai kathar pen karbiaso atum det boreng oversight kelong et nang ji lapen sexidol pangtang nang ji pu alam the pedang an rat atuma than pon pen APHLC asong atum ke klem ke damalong ho or pidunang po puta ning jepon Bangso along pen pherang ke thengnu APHLC asong along chep ogdona tum pen ke than pon ateng ke alang letum ningat plong pen APHLC asong aphan ning ka che thepen si chepok dun lo lapen ke pherang ke theng no kaning je pon thuke re-election dovek nang ji athema India constitution aron ateng si claim nang ji jong si abe pulutang te constitution aron karkan lo posi pherang ke atheng no ning je pon Kaziranga pen Andrew Hans report News7 Northeast Mas joining program puthai thi than patini Pini mass joining dak
dolamara market along amasi hithi along amasi ni tumdak auditorium along si dolo munit ka se tong ke dolo suri si bakedo ji body 1500 plus pusipu suri isira si tim so se dak munit se tong lo lapen ke pinini ka rong alam kado ve don pharoi sira thom kebra hinni thom kebra pho non apia kon wang thulo thom kebra pho pharoi sira thom kebra pho adon amunit aphai kali adon aphai bang lapuan APHL sialong nang join dun lo lapet ke ong nei trok si kebra sir kep nan trok si kebra ner kep 85 ke la ke BJP pen sin nang dun lo lapen ke adun thu nang ke ong nei tu bang ke congress atu lapen 45 lapen ke ASDC atu bang trok wet ASDC atu bang don trok lapuan nang dun lo pini lapen la rong bine hepi hoi pi hai tum da me bine to jom be chamon ta chitana pe social media no ka theklo re-election ke lemun e kusi BJP to kan ye la kan so lam pan pilana le hinter alang litung me phere piglu election do tan lo te alang litung e rem lapon ke la puja ka phere po si alang litung munit tum han ka pamang huji apo si re-election do un e puning jevret arni si heta atumi digbo hala lege monjoli ka le hala rongkhang konat lu ne BJP mohila morcha tum conference along ilitum CM rongha sangho ningjelo article 243 ke pen ZA ateng ke re-election ke do un elo pusi alangli kaningje nilitum la sola mante kaningje ta nitunge de har jak thulu athema article 243K la pen ZA la ke part 9 along sido constitution India constitution part 9 along 6 schedule long kali la ke pen hala ke la part 9 ke la ke 6 schedule a area ar lo ke ajak kong thang da vi la ke ang tan sido kok la ke la pot la si re-election do un e puke alang lipan komat ni si kapamanghu kapi lulu alang lipan athema article 243M India constitution along India constitution lo hadaki pula pohelo la part 9 constitution part 9 ke lage part 9 pulute 243 ke talo 243 pencheng lok 243 ZT po ando la anta hedi lake 6 schedule ar lo ke aja kong ave pusi hada constitution lo si putip lo lake Panbari Bangsa nang di lawan so nang phangkodong lo nang li BJP pe to ma congress ke singang le official BJP pe BJP to la an kar biang lom sita me BJP lo pen asam ta BJP lo pen country ta me BJP lo ku ko na me ninge to ke congress official silong ai nili bangke mane BJP hange langdung bom hedi si nilita hala dak man ke so ni che thedon de hoi si la do HPL silong si nili nikang sam si pini che cylinder de chalo mane la mi thang the mate de phan la ka ching hon the ka ching thek long si nilita nikang sam le BJP along ki do ningkan ko anone sitamele tum towar along le hem along le rit along le thang da vel ko anone chipaduk et aphi bahut jok er phida to wardanon anta habit haram sin tum ke munit kiso hota ke charchong so joy ne sin nili tum bangke IPCRC nili tum ke rang chijo ku lang thoi thi pitarat penge le to wa habit haram bugona to pir the pe na jaga to na nili tum ke hogalam lang thoi thi people la dak dehuri an ki wang nang si hulok kilometer dolang Pini Priya Chikloni Phai Krepo Arni Sorobothar MSC constituency ke Parlo Rong do LP School Asai Hemalong Karbi Farmers Association Atumpen Pater Priponsi Farmers Awareness Program Dengpon Lasonsi Bangso Mayalong Mai Kachiripon Bokajan Regional Committee Mai Phu Mohen Singnar Ahin Pensi Mai Charipon Lapen Alhi Sarpo Aman Pen Kachitongdun Karbi Farmers Association Central Executive Committee Achunbang Soron Singh Rongpi Rapchunbang Samson Togbi Saihem Chunbang Somjit Tian Parta Manpeng ke dok ke theki dingatum chetongdun Bangso along Putul Kachari Sericulture Assistant Manager ECC Japrajan Sapnam Intipi Sericulture Demonstrator ECC Japrajan
alang litum ta chetong dun lapen alang litum pen ka chetong dun aradaphan ke than tekang lake rong atong anu along ke klem nangji lake isi ke joy ke pen ingki ke pangreng ta isi kerengji atowar thetan lapen anparta koson si ke pangreng nangji ma lapen konat si acheli ki binangji ma anparta koson si a an ki pinangji ma pu hai hui alam the than chimumpon lapen anparta ingki ke pangreng bek atuma phan sitame ku lapen kaprek kenang sot ahormu ron pajoteka Bukajan pen Herald Hans report News 7 Northeast. Karbi Farmer Association, Lapen Sericulture Department, Superintendent of Sericulture Depohin pen, litum cerap rapet pen. Ini dak japra langso rongdo English LP School langso nilitum cerok tok amai. Ingki ke pangreng puthak nilitum dakarat atum pan nilitum pikang no. Kasi non kaikir lahut ingki koson si ke pangreng nang jima po seke lapen. Ilitum business purpose upon koson si ke claim nang jima po. Ini department hin menta dakarat atum pan ingki ke pangreng vek jipon ni ke hang atum pan nilitum than pachini ke kang lo. Kasi dakarat atum ta nila neon ke bang ji porhut ke ingki ke pangreng pen hem hum je pangreng po lam chak ci pinun si nilitum so jai mek ko jot pon tang din nalitum la bangso awareness along la puson ki bidam puson doloma nilitum la son awareness ke nilitum all kar beng long nilitum bidam nilitum ves kar beng long non head lang ke dam tang cheklo dong kalong sa nilitum bidam lo la son nilitum kaprek adim long anta nilitum awareness pila ingki ke pangreng pudet kali nilitum kar bisal chutikia song pen cerap lok a department do an veterinary department pen la pen fishery department pen la pen non pini son la sericulture department pen min stream lo agriculture department pen an jata men nilitum ko son si katiki nangji kang hoi nangji ke pangreng nangji la hai aseki la pen nilitum la cerok tok amai arong atok anu nilitum ke pangreng ke pali erji phan nilitum chisik on bom lo la pen klem pon bom lo chalo se non ke bang jiarni sitame nilitum la sona sai klem pon bom la ke karbi etom phan la non kaikir lahut ilitum ko son si la hai business a purpose phan ke claim nang jima po la hai katiki kang hoi pen ilitum hem hum che pangreng ke claim je phan an ke ilitum rong atok anu stame ilitum pachini pon bom je Tapuan sekang kundiklo kardom dumi thakme kurwang